Good evening, guys. Tunia hi vlog na pat kit diu tan. Lai am. Lelen nu hi ga ve na le phun masa pen chi na. Ipi jong le ama hi ave masa pen hi ngaidam na bol le te. Ni prayer cell ka chiu hi. Ve jing mo ka tam dan hi. Nok ba le. Tabang a prayer cell kum so nu ma le bang. Picnic jong ka chiu a diu dan tai. Masang langa to te ni ma ni. Driver pa yo, no, sa, sa, yo. Hey, lai a te ni kana mu pha lou chu, a so di ta ka. Ai, thei mama jeng ve. Tuni prayer cell ka che nau hi lamkai pu, lamkai pu jong na la ve. Register to mai kon tha jing kina pi um ta. Lamkai ka nei e, Nehemiah prayer cell ten. Lamkai ka nei register to ai ta. Ai, ka pasa te ni me. As nung nga boss te ni ko. Nung nga te ni. Ahit te ni. Ahit te ni, ahit te ni ham. Har Bazar la hi, keiho hin nom ta, kili le jeng thei bus ka mu uvin, ka kipah dan dan hi sei jong. Sei siang lou din sir pa masa pen in kipa thu ga sei masa pen kin ve. Nang jeh a bus a kitou thei hi. Ni he madam. Ama jal a jong. Ama jal a sir pa hi thunun thei kin. Pa me. He no ini kive tai ti na. Ma panin ka hung uvin, ka hung uvin. Tua hin lai IGP ka pha dih dih tauvin. Lai lang le Shillong College lang hi kinin. Aban le lai am. Nom tah in ka hung uve, ka hung uve. Ka hung lhun va diu ahitai. Chule. Aban jo teng kan vetsah kit diu chu lampi kei lutna. Nehemiah prayer cell ho hi. Chu, picnic a ka che vah na diu hi nai thim tabou hin. Tukum vang hi, 2024 vang hi. Nehemiah prayer cell ho hi picnic a ka hung che ngai diu hi. Tabang a bus ka to so na ma le vang chu, ka lung kito va le vang chu. Picnic vang chu nai thim thim tai ti chu ahin sei kit u hi. Ahung nai lou ho. Tuna hung lou ho jong. Nidang teng le. Nahung got jing diu. Teng le, i kihouto jing diu, ti teng le. Picnic che na ning sum i khol jing u hi. Hijeh a hi. Lampi hung um ding, hijeh a chu. Kikhom in ahung hung diu tin, ahung lou lai ho jong kigel doh un lang. Hung uvin. Che khom jiu te. Hichu in sei kit e. Ka pha dih dih tauvin. Tua hi civil kei lutna. Hung hi dih dih tan. Anti a che ven, anti a dih chen. Keiho ni hi mi prayer cell hon kal ka poh nau hi alen behseh jing in. Right side, right side. Civil kipa kit tan. Cholo, cholo. जाओ और जाओ। जाओ, जाओ, जाओ। भाई, अच्छी बना लेने, रुको। चलो, चलो, चलो। चलो। इधर से जाके है हम लोग ने अपना चेदिंग। Hilai a keilutna pa khu. Hilai a pa khu keilut diu ahi. Hilai a keilut ding hin. Hilai a hi keilut ding. क्या टच हो रहा है? तैयार। Lampi hi, iga lutna hi, lampi hi. Aka um in, right pa ho, सीधा हो, straight. हाँ। हाँ। स्ट्रेट वाला में जाने से भी मिलता है और लेफ्ट साइड जाने से भी मिलता है। फिर भी स्ट्रेट वाला में जाएगा। चलो, चलो। Anoi lam pa a jong na che thei u ahi hinla. Noi lang pa jong het chil diu ngai in. Tia hin. SBI kiti chu hin. Ahi a hung to lai lampi koi in. Ahi a koi hi chi. Ahi a hi. Pass kihon nung ka ngah uvin. Lai a no entry kiti pa hi. No entry kiti pa chi pa ahi si phei ding. To di. Insung hahsatna tampi um henlang hijongle, hiche ho in kisuh thei uva, Pakai maicham bela hung thei jeh uvin amasapen pen in, nachung cheh uva lamkai ho kipa thu kahin sei ahi. Ipi hijongle, olcha in kihahsat chu la houin mong hilou in, Pakai phai kati le nang phat jousen in ti uvin lang. Aphat jousen le Pakai phai kati na. Pakai phai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai phai. Amen. Pathen, Pakai Pathen phat jana phat ho tamna phat thei uvin. Avel avel in thangvahna ipi e. Tuni hin, Kipa min na. Ko pai ke na. Ya, wala na. Speaker pa ni na wa. Ya, ka bi ka din na. Pastor ti din na. Elder to ho lai na, ma hin PSF a, 2IC na. Kei hon ya cha. Ya, mai no, ya kim bai ho ding to. Amen. Mani la ko de. Mani la ba sa no ta na. So hin, tuni sa no mo neo la ya na, to program si ko ki ban jing. Tuni ta ni ko ke ka lo de. Aba ni ka ta ta ko ba na ko le lo ni ko lo. Amen. Aba ni, ya sa na, na to hin evangelist ko ka. Na. Aba ni, nuhmei pi hung kidoh pai na. Ama ni Vishnu pun na la he ho pi. Ama nurse pi na, na la ho. Cha khat ni, aji pa da. Nao hung lo na. Cha hin, aba ni, pa asat le na, hung kidoh. Pa asat na ko na, Manipur langa. Na loi hung lou na he o. Hung lou pi. Kipa me, aman ja na tin thang ba hen. Abanin ka koma hiam ne. Naote hung ka lou pi. Ai le, ai le, o, kipa me ama jong mi pon tho tai hen na. Ama loipa Assam Rifle na he o. Assam Rifle ya loipa, cha dia ma ka la ka ni. Tuni hung thei tapon. Abanin, Kikim Guite, Nu Hekim, amaho family hung ding, Pa Thangboi te. Amaho hi first trip man hung hoi ta na, amaho Pa Thangboi hung khu, oja ahin, aloi Nu Kikim hi na, he Nu Kim he la nu hin. Guite ho ahi ve. Apa hi, ahi le, Assam Rifle a to na. Hiche hin, abanin na pan kit na, Pa Hoi Kut, Nu Hoi Kut te hung ding ho. Tuna ama me si lo si lo chai. Hoi Kut le lam si. Ma me, Ku Boi le, abanin Pa Hoi le, Hoi Nu. Nu Kimboi, Nu le Pa Hoi. Lampi a, in le pat lampi kihou to ka ti lou a, video an bol bol lampi jong a su sam. Hai ma, kai na, Pa Hoi jal a nom chu, ya ma hi lampi a hi na, e ho le ma le na. Ma na, mi man tam ta hi e, a bai nu ma he le, mi man tam ta hi, a pa na kai na. Chu ni, a bai, Nu Hoi Nu, Nu Hoi Nu tam be. Nu Hoi Nu pau cha na. Amen. Yes, I na. Inspector na. Ai ke pa me. Panin nu mi neo. Ma sa, ma sa, mi neo atu. Ai pa hat de nu mo ni hat na. Ai aloi pa hi. Jammu la, Malaysia la ama, chapa hi Punjab la ama, ama. Gam thum a vai ho. Abanin Nu Hoi Nu sing sing. Nang tem pui pui pui. Go, di go. Amen. Nang gam ni na. Nga pa hi emergency amu ji. Abana. Ya u, le nu na, Thingboi nu, ko Thingboi, ko Thingboi u. Thingboi te. Thingboi te ni pa ma le ro. Amo. Chi, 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 nao chi, nao chi na. Thing nu Thingboi Guite le, acha te ni ko, anu he nu na. Ama te ni. Amo te ni ko, ko dam ko ni na. Ga ja, ko sa. I ga he chu, Nu Thingboi hi aloi pa, Guite pa na. Ama min a, ama hi, ka kila thi, ama min a hi, koi ho tai BSF ho da. BSF. Amaho in, hoilai mun mun tai, Karnataka. Hostel, hostel bol pi na chu. Thingboi hi, chi thu kasei bol bol la, pa ma um ji a bol. Ai, bol la ma hi na, memorial, ama memorial a hi, sepai ho engage khat kasei uva, hostel lo kasa thu na. Chu chu ahi. Ama cha tin to na, he nu la hung pi. Abanin, he u hung, he u hi, pi tai ba ona me. Thin nu. Nu thin nu na. Kila kha ho, he nai lo hi me pu hon jong na. Sunday masa, kipa ken du ko na, na, Achanu, achanu khat, NEIGRIHMS a doctor. NEIGRIHMS a to, hoi la na to. Achanu, achanu. Ken ka to lo na, ku mo ku chu. NEIGRIHMS a na, general doctor. Amen. They are breast pain no mo ke. Oh, oh, oh. Ape ke pa me na. Before you introduce bol ke, tu thin nu doctor NEIGRIHMS. Ke pa me. Ele, ke pa me na. Ele, loi nu hi la. Ma, chu la. Na hung sei jing mo ya. Kei hi le, Choinei Thing, Rajion tia na, Olam Glen ho, ka loipa chu sit lo ho ya na. Kei chi building opposite a ka um chu. Ka cha teni numei khat pasal khat na. Ka chanu chu hung na apa mu. Na pau le. Ama. Ka jipa hung kei hung kan ni na. Abana, abana, henu neo ka long introduce bol pe pe te na, he pa bol na sila tau te. Henu neo si mo na. Henu neo hi, pastor le thang na, loi nu, anao ahi. Ama hi SID a toh na. Aloipa Pa Thinthang hi, Pa Thinthang hi, Upa, ECI Upa hi na. Ama Pathen thu a nasatah a, nu chong, nu neo la nao hi nasatah Pathen thu a na tao dan, Pathen thu dan ti ho nasatah ka jil na. Kile ta hi ka nao na, ti ho ta hi ka se. Ini pa introduce ka du ka. Ka sei ta. Bona ka sei. Sai ta chu. Ka family ho, ka tam kin hin. Tua chu office a kon hung kon nalai. Tua chu tuni ta chu, amaho chu, tan tha khat jan la chu hung ki, Saturday jong. Ama hi computer hi, ama na close ding a on ding, ahi jeh a chu ama kon hi lou khat ahi jeh a chu. Ahile, akikhel kit ding pa a chu keihon fellowship ka nei uvin, nangni lhah pang lang kei, jingkah lang pang ya til ta kit. Chu, okay, aboi ta. Hethem u tin, Central a ho hi, tana sapa ho la en jong, sepai ho sisin het diu hin. A sepai chu ahi hin na. Chin ti le, chi, sapa chin, chi ding, tu tin, tu ding ka hin. Ahile chu, Bible ho didin, chapang neocha cha hung uvin, ka vet le, ei ngailu mong mong e ti ken, ka kipah e na. Hijeh chun achung cheh uva, ka thu, ka ga sei. Hiche lai hi, la chu i nei te, hiche lai cheng te ana pot doh in, akijen dan dan chu. Amahon lai houna nei u chu, chu na. Lai houna ta pen kula mu chu pang se su in. Amahon ana che lou, tua ihon Pathen i houna. Sa pa se tan mo lou di dan te ta. Then, hiche caretaker pa hi, kop in, ka ga sei nai le. Le, neo pa ko na sei ko ni ong in. Hangin. Tunia hung lou ding ka got ta. Ni chu. Pute Haokip te kina hi Jubilee langa chi na. Ahile pung 3 le kia kipat lou, lamkai hon sei ta pung 2 a lou chat lou. Kiphone lou ta lou. Cha chu la la hung la do le. I jong a, 13 a kichu pai le. Phone i tha pi ki na. Kha pe se na tha jo i vang chu. Na S ka ti. Ahile ka hung ki lo ai. A chu. Lam chu ba sa. Lam khom ni chi ba sa. Sa kyong ka. Lo khat ama lo. Haokip mama chu. A thusei khat ka geldoh a. Sir, keiho toh khompi ho, amahon sap mama. Kei koma. Sir, Mizo ho kichenpi le. Kijin a, na in jong, in ka pachat u na. Anom anom chu me he, chu. Chu geldoh. Solar thusei khat ka gel, ka ja khat ka geldoh. Upa ho hin jite thi loi loi khan atha khat. Sei khai ti, sei ngam kit lou. Pu Thang chi a hi, lia chu. Ka nui nom, ka nui nom lou. Hi, Haolai ho mana, sao lou. Video mana, amaho kiu ki sa yo. Ka hu, sei lou ding ti vang lai teni, sei banga chu, sei lou ding ti vang. Ka la sei. Ahile, tuin, tuni a kikhop lou nau a, tau te a, tuni ga kisuhal nau. Ahin, lusu dinga. Tuni lha a kikhop lou nau. Papa ipi uva, masapen in Pathen thu hen. Ka gel sangin time keeping chu ithem uvin tuni lha, pung 3 le keh chetna, kipat doh ding ahi tile lamkai pu sei bang bang a chu, nahung kipat jeng uvin. Keiho joh, sepai ho joh chu, kahung gei joh, dan ahi in. Hitabang a chu kipoh uva ahile vang, kikhangtou tauve, ti sahna khat ahi e. Kijem a, numei ho dehset, pasal hon jong, cha gakai, thupi tah a gakitum a gakai ding, hiche pa mana khu Pakai jin itaona asan ding jong hilou, hiche mana khu Pakai in eivetsah ding jong hipoi. Aman adei chu ven asei hi, mihem khut thamsa, sat in a kei iti kachen ding ham, ajeh chu lei kakeng ngapna, van katouna ati chu la. Ahile ama dei chu, ama chenna ding chu ilungngai ding sung ahi. Hijeh chun, eihon ama koma, idei ho, ithum, asei ngam in, isei un, asei ngam lou a jong, lungthim a igel u, tamtah um ding ahin. Hiche ho jouse chu Pakai, eipe diuva kigosa ahi ama chu. Kachapa, kachanu hin, o, kanao hin, itile ahung in ahung thum dem, angahlel tho jeng ahi. Ahivanga hiche, ithum masanga chu, eiman Pakai dei chu ipi ham. Broken and contrite heart. Ilunglai gil. Ama a ding pumpi a pe ding pa, aman dei. Hilanga, ithil dei ho sese koi a, itam, te, eiman, ihina kikhel go lou a. Lungphalou, thilphalou igel ho. Dalha go lou hela, kisempha go hilou hela. Ichonsetna, kisih a, kineosah a, ama kom jon kigo lou hela, ithum thum jeng le, Pakai chu angol ahipoi, aman eisanpeh ding, eingaisai poi. Kum 10 tao hitin, ni 10 an ngol jong le kang lou ding ahi. Ama chu, nang le kei chapang kheplhah thei hoi ahipoi. Ajeh chu van le lei ho jouse sempan lhathah a si ho aumna ding cheh a akoipa khun iti eihon iga jou lhep diu ham na. Hiche jeh chun sopite ho, itao masanga, ilunglai gil u, ilungthim sung hi, khu lhau tin, kei jong michonse kahi, nang jong hitia chu nakigel kha ahile, khu lhau hitin ama dingin, koi doh phot phot utin, ama dingin, sukeu phot phot utin, ama Lhagao Theng chu eiho sunga lutsah utin, eiho ama a um utin, chutin chule bou, idei itup ho chu, ikimu thei diu ahi. Hiche taodan jong hi ajat na het angai jin. Ihepouve katina ahipon, gathah geldoh kit diu kadei. Taona hi ikitao kha ahile, Pathen thu a, Pathen hina thei cheh uva kimanchah thei sese uva jong kipa thu sei. Tua, laiya nu in asei tan, eiho lamkai ho lah a, Dothang ama sap ho, no, Pastor Pu Thang in asei, hiche Pastor Abin, Adim, Newmai ho. Heart surgery, alungthim kibol, surgery kibol ding. Jan nitah a jong chu sepai ho, hilanga Shillong a battalion a sepai ho khat hi Maharashtra election a chu kum 40 val pet. Sepai chu adam thei le ahat ding dol le kum 40 val pet ho chu. Bathroom a ache chu thu ahi. Lo lamkai ho kho che kit chu. Tijeh a inpi meeting ni a ka kinahset gam lou a. Meitei, tua ve tu ho, haosa ho, kipu, isei sei lou a haosa, um a hilou a ngai, haosa hon, haosa kisei sei ho chu dei pon tin, khocha ga sei sei in 99% in haosa dei lou, isei, ikisem phat jou lou, Biren in eisem phat jou lou. Kani kikha jou lou, ganja kikha jou lou, Biren in eikha pe lou, nama thet. Ikigop khom jou lou, ikingailut to jou lou. Churachandpur langa thuboi, Kangpokpi in hephalou, Kangpokpi boi, Churachandpur in hephalou, Moreh te akham bep ma sum a ngol li gam diu ta, Meitei ho in, chu ho chu khongai ju ho, na Pathen ho, na kingailu ta diuvin itiu hilou ham. Eihon itao teng uleh, amaho gam na dinga, Thangwang in ameithal jong akai theilou na dinga, tao ding jong adei nalai ji hin. Keini kal jep jep ji hon in. Lang tahsa lamkai le, political lamkai hen lang, civil lamkai jong le. I lhagao u, i Pathen u, i kijoh ngam u hi chu. Eiho keu hipoi. Nagaland, Meghalaya, Chief Minister Christian ho, ram ahin puilut nauva, Ayodhya a Modi lunghongna a che ijat u ham chu jeh a, Haoboi koma, Pune Thang koma Satan in ahol ha behseh le kihong lai mandir kamu tauve. Ati leu na. Mi chuchu hinkho hi alutna ihet thim lou dai dai. Na dei dei bol dinga, ka dei dei bol dinga le ka lungtup molso dinga ihung pen u ahi nai sai poi. Pathen in ama lungdei bol dinga bou eihin sol u chu. Kum 70, kum 80 pet hinkho eipeh uva, ama lunglhaina ding, ama loupina dinga bou eisem u ahi, nang le kei loupina dinga khatcha khat toh eisem lou u ahi, hiche jeh a chu, itao teng jongle, ikikhop khom teng jongle, to glorify Him, ama loupina dinga itao teng chu. Himi ingaichat chu, sei ding ahi nai, ahivang, abidoi, apipen pa chu, itao masang uva, igeldoh diuva kadei chu, Pakai loupina dingin tao. Ama loupina ding ipi ham? Eisan ten Pathen, hing Pathen heleu, hiti nai sai lou ding chu. Amaho tilou a nang le kei ihoubung lamkai ho le khun adihtah in tisei a eihin ho, houin a eithuseipeh ho, mapsei le eihin ho khun lamdih in napui leu hin na, mi atamjo hi iche khel lou diu chu. Pathen kihou khel te ihiu chu. Itobang mi vangse so ding lai tah Pakai, eikou kit uva, eiho kikholna dinga, kithah kholna dinga, hiche gal le tol hi asosah hi a, ama sosah hi ngei ngei le, ni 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 thum a chu eichai diu ta chu la. Eiho khat, eiho le amaho 10, eiho mancha khat, eiho le amaho 10 nei u. Semthu meipum thu phel pa pou thina nga pou kinang te chu. Ama keu pang ahilou chu Delhi langa India pumpin akholum pa pu Modi le Amit Shah in hoitah a tosot chu. Kadatmo ji chu la tunia Central Force ho jong khu, amahon Manipur IRB le Commando ti ho, police ho, chu ho keu khoi lou a, Assam Rifle le BSF ho jong, cheuvin Kuki ho operation kabol un tin ahung chom tin jong leu, imacha isei thei lou. Peng peng jong leu he, iding u sei umlou chu. UNO America a kakhut tai ti ho, khu ama le ama kichoisang sei pha bou chu. Burma a khu tabang gal sei uva, Ukraine a uva, kon ipi sei uva. Eiho, nang le kei koi ihi uva. Manipur a Kuki te huhhing nau. Meitei a kona huhhing mana chu, koiham sum themcha khat, sum le pai khat a phatchompi ding, koimacha umlou chu. Hia chu, ei isempau i Pathen u, huhhing jal a bou hin u ahi, hiche jeh seh seh in kipa thu ha sei in, seite sopite ho, taoji, umdan chu, kisei a ahin, itao teng le, eiman tamtah isei sanga na, Bible a ihet het ho, adeh deh a, keima kakisuhmo a, kakisuh jum teng le, Pakai, thilsoh jouse hi nangin apha dinga nasohsah ahin, achuteng le, Pakai lungdei mite chu, aman asujing nai poi ti a chu. Kei le kei kakilhamon a tao hitin, bol hite, hiche masanga chu Pathen koma kipa thu sei hitin, kilhandoh hitin, tin le mi dingin tao hite. Koi dinga tao a phaisah uva midang dingin tao, kitao, tao hite. Damna idei le tao, midang damna dingin tao hite. Haosatna le phattheina ichan nom uva ahile, midang phattheina haosatna dingin tao hitin, hiche ho jouse masanga chu ilunghan nau, mi chunga ilhaset nau um le, ama chu ngaidam u hitin, Pakai koma ngaidam thumpi hite. Hiche uva mi abolkhel, achonkhel a um ahile, ama dinga chun Pakai koma ngaidam thumpi hite. Eima, eima chu hitin. Sopite ho kahin tin nom ahin, hicheng chu keiman thusei tan tin, ima jouse Pakai loupina dinga kasei ahin, genthei hahsa lunggim, genthei a ium uva ahi jongle, Jesu Christan athohgim gentheina ho chu geldoh utin, eiho, keiya sanga ama thohna ahah joi ti geldoh utin, kilhamon ute, ti. Kakipah e, Pathen loupina chang tai. Amen. Kipa um tai jengin. Pathen thu dinga, kia khat vei vei le, giltah a, tilkhouna dang taodan, ipi dan jouse, ingailhah u hi mantam kasai na. Keima tahsa chang kapat chom hi tamtah umin. Ani kei hi ji poi, ning kasei ni. Ingaichat atam val teng le, ingaichat isei masanga ipi kabol dem ti kahe ni na. Na. Ahi jong ahi. Ningkah devotion inei teng le, kitao teng le sei jin. Pakai damsel a nei tongsan nang kathang en la thou thei lou, o iga ti na. Lungthung nom ti, ti banga Pathen in, eiho, i tamtah tua jong hot tu mana uma, ahile jan teng jong le, khovah kal nga la, ko le, ko jing kal hitan mi dam ding dei ja mi tu kya sa, tum tum ni, eiho Pathen in damna eipeh le. I dam jong le, dam thei, dam thei ni. Tuni tao khom thei u avel, Pathen thangvah in ahi. Chule, tuni a, tuni sei pa Pathen mangcha jing hen lang. Iti tabang a khat vei vei jong le, khat vei ti jong le, lamka hin khat le, in gon kit ding hin hoitah a. Minute ni ham khat sei ve leng, kum khat jong Nehemiah Presbyterian te outing tabang ni kijin na. Ichan taona kibang anom thei jing. Iti jong pha chan nei. Tuhin, taona ana hol tin, ana hol tin lang. Hichu ahin, damlouna chun, khat a chun, anu in ahin sei chu hin, Pastor Adim Newmai na, my heart operation surgery na. Ama hi Pathen in anatna ho hi, Doctor Pathen Israel Pastor na, Pathen damtheina tin tao tin, ama i tao ding ngai in, ama se e pun hat, patient ho ding tao tin na, ti tao na, ti tao tin na te. Chu, hin tin damlouna chu, abana chu, nu Thenu in, ama apa ho, kile, nu ta hin na. Mihem in akihe kiti le, ipi ham, athusei akampau ama tao mi, Pathen ngailu mi ti ti apau. Pa Gentinlam jong tahsa damlou hin, hetthei ding khuti pi anei hin na. Chu hi Pathen adamsah thei hin na. Ahi chu kum 12 thi a dong a pon a tham na dam hi. Hiche Pathen chu eiho Pathen hi na. I tahsan nau hi, behseh in i tahsan nau Pathen sang ji Pathen chun. Pathen in adamsah ding ahi tao ding ahi. Pa Gentinlam. Chu ahin. Abana. Abana chun damlouna, athumna chun le, Gollhang Sasa hi na. Sasa ni gal a kisukha ti jeng tao ti na. Gollhang Sasa ni gal a kisukha a, kijen a dam theng thei lou ahi na. Naina um tah, ko um tah ahin. Jani ma, masa ni tam na ni pastor na ni pum khat din ja ding na. Ipi ham adon ding adai ding anum tou a, ahin sei le khat i tu khom le jeng jeng khat tu na. Hiti tabang a hi, mihem hi, ipi ham, ka pu a, upa khat in sei. Genthei uva tin ajo jong kisei di ati tabang in na. Agenthei uva tin angaichat sei ngam lou mi hi um da lou hi. Hijeh chun hiti tabang a, Gollhang sasa sei lou va. Gal a kisukho na. Gal a, ali atu i gal a kisukho jouse na taopi te. Chu hi. Damlouna chu. Chu chu ahin damlouna chu. Damlouna chu thum ahin na. Chu damlouna chu thum na. Dampoi na ahivanga chu. Kasei banga chu. Ana na puti le taopi ding chu ahi. Chubana, tao lama dingin tao te. Nu ta lam bui te, anaonu ha na. Anaonu ha ni, Pathen a kipelut thei na, kiti na. Ama chu sanga lama ha ma ti nei nu ko e vang aman. Apot na jat na, kanaonu Pathen. Hin vel hen lang Pathen a hung kipelut le insunga lhagao lama chu ahin. Chin, anaonu ha in Pathen ahin vel ahin khu, Pathen a hung kipelut thei na taopi te na. Hiche thupi pen hi ta se a. Pathen in eihung koudoh nau chu hiche thupi pen ahi. Pathen a hinkho man ding chu ahi. Hiche ahi jing lai hin kei ka upa dingin ka upa hi Lalminlen ahi na. Ama hi mi upa ahi. Ama mi upa hi, a insung vetup ding, keiho neh le chah bol ding ahi le, ama hi chu le bol ding a koi le, ama koi le na. Ama hi lou chang chu ahi poi, ju adon na. Ama la do chu kisei na, ama hi, ipi ham, vang khat ju bou adon kit hi. Ahivang chun aha adon kit, in langa mi amu adon jeh in, sung ho hung pui ahi, ama chu koi hi. Hichun ama jong, tua ken ka taopi adang hi poi. Pakai, nangin process a na ngailutna pa ko ahetdoh thei ding kati na. Chuche, ji le cha ngailutna. Mihem chun ngailutna tahtah ahin nei a le chun. Aji cha a ngailutna chun ani chu o, kati poi ti anga thei na. Hichun, hiche ka tao ding, i tao ding lai chun. Ju don ho kingolsah ding i tao ding na. Ahi chu chate naote, adeh in, kei jong ka potna khat hin. Ka kini le ding, keiho sai group group a an sei mi khat pan in dang in na. Nang ipi bol nahi ma ti chu. Ka na phat lou thu, ka ni phat lou thu ipi bol nahi ma ti chu. Tu hin, Gampam in service ka bol. Ahivangin service ka bol masangin, phai le jong kan thou in, toh thei thei ka na tong in, imacha ka ti poi ka ti ka tong na. I sei in ka ni a phalama i sei doh le, i sei deh le in, a lou e. Na het mai thei u, na het lou mai thei. Saikul a, keiho khu, Saikul a dinga khu, khu den loi. Houbung khat a ka kikhop hin, in jen ni nai lou. Drugs a kha kum ni som na. A lungthim a toh kha he. Ucha, ucha jong jao kit na he. Chuche jong chu, anu apa nei jou a bol thei kit lou lai hin, atoh a kivah a kit nai he. Ahile chu kani, nangin langa building thupi tah nasa a, five star hotel nasa a, langa mi cha in. Hiche a kona chu ahung neh doh a, mi cha hi kicha hi ti kha chu man na. Ahi chu hiche um hi jong le kihil thei hi. Hichun drugs nei ho ding na taopi te na. Upa la ni ding tai ding na tao ding nai din, drugs nei taopi te. Pu na um va le, nang cha jong hi thei nei, nao jong kei hi thei hi na. Kei cha jao poi tia hi, tia nin lo te hi la na. Taopi te. Chu chu hi. Chubana, Gal le tol toh, UTV ho hi ahung kikhop in na. Chu hin tuni chun, gel a pon a um tah hi. Jani, tuni chun, Henglep MLA pa, a PA pa, a loi pa, ahung in kha a kihoulim mun gal thu a sei in na. Ei sanga mi mon a he in na, a lei a um in a sei dan hi. MP election a hi tua hi athipna hi Meitei ten akigongna ahivang sepai hi tampi atollut ahin na. Election hi chilhahsah teitei ding ti hi chu central government pen ahin na. Ahile election pen hi tamtah khan tollut teitei ding. Ipat hin thah te hung kibol kit diu. Gal chu umna chun imo sei jam lou ahin na. Khat ahat mo ham khat, ipi ham khat ahilou le chun umlou kit ding dia ko. Ahat jo jo hung kiti ding na. Hiche hi amau a hi gal um thei. Gal chu idei nau ko um ahi. Hijeh a hi volunteer ho jong genthei ve tah tah lungset um a um hi. Adang dang kihei jeng, ei jong Saikul lang jong na. Hichun gal le tol inei pau hi isei tauvin. Toh le tai sei vang ahi ji hi na. Tuni hi, eiho neo Pathen manchah hi, positive lai lah le tu te. Hichun gal inei pau hi Pathen in eiho dinga thilpha khat beh na, pha khat beh ipi thei ding na tao te. Chubana, ikidou ding lai u hi ji hin, isei ma bang chun, Meitei te jouse gal a ihi poi na, ihe ne, keiho ka sut ho khat jong, a umpi ho, Meitei ho khat in, Angailut dan chu kati. Meitei te jong phat a pha kit chu a. Ipi ham, a in pata ho pi an pohdoh le, Meitei ten chekna uva te, pei kit a ve u hi na. Meitei ten, kei jong kaloipa tah jong, i kah kihou ji le, ipi ham ama jong, gal adei lou dan na. I kihou ji, hiti tabang. Hijeh chun, ipi hijongle, Pathen in eiho dinga, thil khat beh ibonpeh thei in Pathen koma tao u hite na. Chu gal lang kisai hin chule, volunteer ho jong akiphin uvin, akiphin dinga lom chu hi diu dan hitan, pohna um mama jingin na. Hijeh chun amaho jong hangsan tah a, thah beh a, gam le go in ga thei kit uva. Atia a lamkai pha na. Ya, sei ma lamkai pha ngaisah in na. Lamkai pha i vai ahin um a. Kitah nei tah a vai hop ding le, i nampi hung kitup hi chun, nam lamkai ho jong i tao hi na. Chu, dan ama ding i taona jong hin kit in tin. Abana i Doctor Grace nu thenu a chun na. Ama hi junior hi chun, he in hoi lai jong le na. Junior chu adihsah na jat dang ho lah a chu min ipi ham. Amusit hi jong le ipi ham. Themkhat anuisat jong te hi a chu ama jong. Mite lungsetna, chunga ho lungsetna achan ding tao hi tin. Ama jong doctor sim lai PG jong abol nom hin na. Hiche ama lekha sim ti ding hin. Hiche sim lai hin cha lekha dong lekha sim lai ni gel doh hin na. Tutu in matric hen lang 12 exam abol hin na. Hiche ni gel doh hin. Ama hi asim lai hi jeh chun tua i nam sung uva doctor hen lang, lekha lam hen lang ipi jong le khangdong sim lai ho jouse Pathen hepuma asim uva alolhin kit in i taopi u hite na. Hiche chu hung hi kit in tin. Abana, joina sei ta in, ipi sei pa in. Kipa thu seina le eima kilhandohna hi kinei masa teitei mong ahi na. Chun, kipa thu seina nu he kima kona chule. A insung mi, a inneipu hi chule, achate, alote, atute damsel a aum thei uva kipa thu isei u hi na. Hiche chu ahi, hiche chun kipa thu. Hung um kit in, lungdong tah a natohna. Hetsah in lang na linglo kuchu to. Keiho sang sang a chu, nangma lungdei ipi ham, nangin keiho, iti leng neidei uvam hiche joh chu neiseipeh teitei uvin tin katao uve. Tin, keima mi chomse pen hi, nepeh nal chu ga lo. Naosen khu chu nai lou na. Job card si na kham, khat se hi la. Kisel sel ling chu. Akisel sel. Ga gel te mo, tu masang sia kikhop uva. Tua hin ka kichai uvin, nom in sang jon kit ding kahi tauvin, tua hi, tua hi. Ka in chet nu ka jot kit diu tan, bus in ei thah kit diu tai. In neipa nung bus umna chan hung thah kit nun kipa umin. Ajo te in hun ting leu. Che video hung pot pai ding tai, ti chu. Tuna kimanchah nau chan chu. Hoinun namaste in bol e. Achaina pen a lamkai pu le enu ti dam, happy ti dam. Ahung lhonin. Lut num ven. Lang nung ha. He ka te. Nai ta le. Kei walking chin na. Nangin nei tem hi le chun ki hung lo. Tem dia. Da cham le la ka hung ni. Pai, pai. Chen le. To next thing le. Hung sun lo la. Next week le kihoina man ta hi diu. Yes. Uisa. Ready. Uisa. Thusei lo si wai. Uisa lo hi. Thei mai thei. Lam thon ta ho. Tuni. Tuni. Taona kipan ta in nei te ka cham ni mi. Hey, hung kha lo ni nang ni min na ngal hon ta lam. Nge le cha na ka kisu boi val va. Kipa me. Nang ho jale. Cha hung kidon in, neh thei hung kinen. Kipa me. Inge. Oh, bye bye. Tuin kache tauvin, nom in song kakum gam ding leu, video chaina khat kahin seipeh ding tai. Bye bye. Umlou louvin khut hung tung uvo. Dialogue hung jam ko. Lunggel. PB che le tua hung jam ding nalai ding hin. Keiho lang che le jam talou ding hin. Keiho kavang pha tauvin ahi. Chalo, chalo, chalo. Tongmin song na nga jong, 10:30 le hin to nang na. Dar 10:30 le hung kipan to ding. Gate number 4 a na. Gate number 4 a hung kipan na ding, gate number 1 a hung kipan ding na. La, ko hin ko pa diu, hoi ti diu he. Pa me. Mang jeng te hen lei lung. Nomin song kapu kit tauvin. Lai a khu mi kum ding um kit tan. U dal mi kinat mi u dal na. Ha? कहाँ पर? ये इधर कोने में? पॉइंट में ना। उधर हम लोग का रास्ता साइड में। Bye bye. Bye bye.